Anthu ambiri mukufunsa kuti kodi nkhani ya taona chikalata choti achitshola akuyenera atamangidwa, inu ngati amabungwe mukutipo chani. Choyambirira amafuna ndinene kuti ife amabungwe tilibe mphamvu iliyonse yowagwira manja apolisi akati amufuna munthu. N'chifukwa chakenso nafenso amakhala akutisaka nthawi ina iliyonse akafuna amatimanga ukatitsekera. Ife amabungwe tilibe mphamvu iliyonse yoletsa munthu kapena kumuteteza kuti sangamangidwe. Omenyera maufulu tikamamenyera maufulu mphamvu imeneyo tilibe. Koma ndimangofuna ndinene malinga ndi zomwe ndazionazo kuti mukuti achitcholawo akufunika pa mulandu oti anapanga abuse office kapena anadusitsa mphamvu zawo kupanga approve ndalama kupanga approve budget yopita ku mega farm unit zimene zinapita ku Green Belt Authority. Ndiye nditangomva word ya approve ndikukhulupirira kuti IACB apeza chizungu china chabwino, chifukwa you don't approve chinthu chimene unalemba ndiwe wemwe. Ndiye ngati achitchola anapanga approve anything, kaya nduna zilipozi zikumapanga approve china chake, sizitanthauza kuti ndunayo yalemba ayi. Idzatanthauza kuti anthu ena analemba, anthu aukadaulo pa project ija analemba, anagwirizana, anasayinira, ndiye nduna ija tsopano yakapanga approve. Akamati approve ndiye kuvomereza, kupereka upangiri omaliza ovomereza, kulola, ndiye kumachedwa approve. Ndiye mulandu umene akuwasakira achitchola ndionena kuti akuti ku department ya zaulimi yokhudzana ndi mega farm kudadzabwera dandaulo lona kuti kukufunika ndalama zowonjezera kuti aja amachedwa Green Belt Authority apangire zinthu zawo zimene amaphatikizapo kulima zimanga, ali ndi salima, sugar, chani zili under Green Belt Authority. Akufunika awonjezere kuti alime chimanga chambiri, alime zimbe zambiri. Ndiye ngati nduna idaona kuti chinthu ichichi nchabwino, chifukwa nzimbeyi ikadzati yapindula imeneyi idzapangidwa sugar yakhoza kupititsidwa kunja, ndiye kuti ndi investment, si ndalama yoti ikangodyedwa. Ndiye akuti andunawo anavomera malinga ndi zimakalata zikuzungulirazo. Tsopano lero akunena kuti ayi tikufuna tiwafunse kuti kuoneka kuti anapanga zimenezo mwachidule. Ndiye question is achidule anali ndani? A budget a director anthawi imeneyo, a ACT anthawi imeneyo, secretary wa nthawi imeneyo, kapena ndani? Because ukamata approve ndiye ine ndimakhala ndikunena kuti tikalamulirana dziko lino tidzipanga chinthu chimene pamawa will be sustainable. Chifukwa ndi budget yomweyo imene mid-year review budget yake linapanga ndi boma ilili. Ndipo nkhani ikutchulidwa ya ndalama izi zimene zikutchulidwa za ku Green Belt Authorities zinali mungulu la mid-year review budget yo. Zinali mungulu la mid-year review budget. Ndipo mu mid-year review budget imo boma la tsopano limene lipo pano anapanga review, ndipo ngati kumapangidwa pasi mid-year review budget imapangidwa pasi including ma resolutions ama budget ambuyomo, kusonyeza kuti ngati mid-year review ya ulendowu imaonjezera ndalama ku State House, amavomereza kuti budget ya ku State House zimene zinalipo zinatha zofunika kuonjezera. So ndiye timakhala mid-year review budget. So mid-year review budget inapangika ndi boma ili kupanga review kuunikanso budget imene inapangidwa ndi boma lapita lija. Ndiye anapanga madera amene anaona kuti kuonjezedwe ndalama ndi madera ena kuti kuchotsedwe ndalama. As simple as that. Ndiye kodi pamawanso tidzanene kuti ati tikawamanga anduna amene alipo panopa chifukwa kuti pa review budget anachiona kuti chinthucho chapangidwa approve koma sanachiyankhule parliament. Because chinthu mukachipanga review chinthu ija nkupasa, it means it's part of the law ya budget mdziko muno. So funso nkumati
ndiye akuti amuyitana Chichola because Chichola anayenera kuyitanidwa immediately budget review meeting itangotha kuti akafotokoze kuti apa panakhala bwanji, koma mpaka tapanga budget inaso ya nyuwani ijayi ndiye kuti idatha. Ndiye sinkaniona kuti akukafunsidwa kuti adadiya ndalama hayi, koma akuti bwanji udavomera kuti ndalama zimene zipite ku Green Belt Authority. Abale tikamakhala mdziko muno kuti alizikamba milandu yeniyeni. Ngati kunapita ndalama ku Green Belt Authority ndiye ku Green Belt Authority kaya ku Mega Farm anthu ena adya ndalamazo, si vuto la nduna imene imagawa muphika. Nthawi zonse akati aba agwira wakuba kwa DC samakamanga local government minister, akati agwira wa polisi kaya ndi waku branch atatamugwira wa polisi kaya ndi waku Chiponde kaya ndi wosiwa kumeneko anasokoneza ndalama mwachitsanzo sangamangidwe ndi anduna a Homeland Security chifukwa chona kuti iyo anathandizira kuti budget ya ku Chiponde ivomerezedwe. No, it doesn't work that way. So popeza tili malamulo ipopeza anthu mukundifunsa ineyo ndanena kale chodzikanira, it's a disclaimer kuti ifeyo omenyera ufulu wa anthu sitimagwira manja a polisi kuti asamange uyu kapena kuwakankhira kuti manganewo. Ife timatha kungonena kuti komata omwe amangawo tapangani chilungamo, awo mukuwasiya osawamangawo simukuchita chilungamo. Ife timangoyankhulapo ndife chotengera cha mawu a Malawi. Ndiye nkhani ya Chichola mwachidule chake ndikhoza utero. Chimene ndingangowapempha chimenenso ndikukhulupirira ndi choti Chicholawo apanga comply ngati munthu osunga malamulo. Koma funso lina limene likudabwitsa lakuti mwezi watha omwewu Chicholawo anawayitana anawamanga pa milandu ina. Nawo taonapo zigamulo zina za mbuyomu, kwakhala kuli zigamulo mbuyomu. Ndikumbukira munthu winanso wa DPP mbuyomu angangomangidwa ndi boma la Congress. Ajaji anawuza apolisi ndi aboma kuti tengani milandu yonse imene muli nayo pa munthuyi muyunjike pamodzi mudzingomuyitana. Palibe zoti munthu tikummasula ino mukummanga. Zomwe zonso zachitika pompano anyamata amene anthu amati anyamata azikwanje akuwamanga akufuna kutuluka akuwapatsanso mulandu wina. Ajaji anena kuti ayi musamangenso, mukakhala nkhani yezimene anachita mbuyomu mudzingowayitana, zimene mukuorganiza kuti anachita mbuyo mudzingowayitana. Zomwe zonso apangaso ndi mkulu wa chipani cha Malawi Congress Party. Akhotiso anagamula choncho kuti iyayi uyu simungamammange kawiri, ngati nkotheka mudzingomuyitana chifukwa munthu uyu wasonyeza kale kuti ngati atakhala ofuna kuthawa makondishoni oti asathawe tidayika kale kunoko pa milandu ina. Ndiye ife zikutidabwitsa kuti ICB malo mongomuyitana Chichola seriously Malawi Chichola si munthu oti angathawe, ndalama zake adayika munda. Ndiye sangatute minda mafamu oti adawagula kale 2017 asanalowe ndale ndi aseza minda athawira nayo kunja. No, nthawi ina tisamangopatsa anthu zokamba kuti aziona ngati mukumanga anthu zifukwa za ndale, tikuzuzana pa zifukwa za ndale. Kuteroko sitikupita patsogolo. Palibe chifukwa choti akuti magalimoto bububu usiku weekend yonse kunyumba kwa munthu mwina wakeyo kana ali kufamu ana ndi mkazi amwayambira kudzuka ati kwabwera apolisi kudzuka. Tisamakhalitsane choncho mdziko muno. Tidazidzudzula izi 2021 2020 2022 mukumanga anthu ambirimbiri achina Kabambe achina ndani achina nyamata wa DPP anyamata a DPP mukutimanga tonsefe tinazidzudzula kale kuti kumanga kudzichitika ngati chinthu chomalizira kuti njira zonse zimene munayesa kuti muzipange kwa munthu zalephera. Tsopano ICB sitikubulema apolisi chifukwa arrest imene ikuchitikayi si kuchoka ku unduna wa za Homeland Security. Ayi, apolisi ndi law enforcers chabe. Arrest ikuchoka ku ACB. Timaiti kupemphera ICB zimene amayankhula majaji kunenera ena onse aja samangonena kuti zithere ku khoti kuja, amanena kuti likhale ngakhale phunziro kwa situation ya munthu winanso amene mungadzamfune pamawa. Muyitaneni muuze ntakupezani milandu yakuti timaganiza kuti mukonzeke tsiku lakuti mukaonekera mu khoti. Mupemphe makondishon amene mukuganizira pa zilango zimene mufuna mupange kwa munthu, mupange zimene zozo nkutani nkukaziyala mu khoti. Face the man in court.
koma izi zokha ngati tingochititsana manyazi ayi lero timangawa nkuja timangeyawa mtondo timangawa akuti kwinako kulowera kwa activist wake kandiye ndani yovesa chisoni ene tizakuferani tikundendeko abale koma chimene timafuna kudandaulira nchakuti munthu uyo ndi MP, munthu uyo ndi director wa recruitment kuchipani kwake, munthu uyo ndi mpondamatiki ndi mulimi, munthu uyo ndi mkulu wa onse otsutsa boma mdziko muno, zipani zonse zotsutsa boma mdziko muno ku nyumba ya malamulo imene ndi gawo lachitatu la ulamuliro wa dziko. Munthu uyotu ndi wamboma momwemo. Kodi nkutero kuti tizichita ngati kuti akufuna kuthawa? Nde mafuna kupempha kuti pali zinthu zina ngati dziko ndiko bwino kwambiri kulondoloza chuma ndi milandu ina iliyonse imene inachitika mdziko, koma zizioneka kuti zikuchitika in total fairness, not mwakampeni kumphasa, not mwachikuwawe kapena ngati njira yona kuti wokuti akuyankhula kwambiri kapena wadzudzula kwambiri. Tikaterotu mupasa kuti nafesa akuti sakaso sibwino, zimaononga reputation ya dziko, zimaononga. Muone mmene lavutikira boma lapita liche, akagwira kabambe, akagwira mwanamveka, akagwira chisale, akagwira gangata, akagwira ndani. Anthu aja amakhala kuti nawonso munthu suipira wonse ali ndi anthu awo. Ndije sopano kubwera chisankho kumabwera sympathy vote. Anthu amati ayi abale ayi tinkafuna chitukuko osati unyolo. Munthu mmodzi kumalawi kuno adapeza kuti munthu mmodzi ogwira ntchito chabe mboma amayimira anthu 9 kapena 12 akumudzi kwawo. Munthu mmodzitu amayimira banja la anthu 9 kapena 12, ndalama yake amayidi anthu ochuluka choncho. Kuli bwanji munthu wa business yake ya family yolemba anthu 1000. Kuli bwanji munthu woti ndi MP? Kuli bwanji munthu yo akhoza kukhala nduna kapena munthu yonso akhoza kukhala leader of opposition? Ndeti kamapanga zinthu tiziganizira zonsezi. Ine ndimangofuna ndike comment iyi chifukwa kuti anthu mabweresa pa group pa right apo yokhudzana kuti achichola akuwasakasaka. Sitingaletseka likonse koma timangofuna tipemphe nthawi zina tidzayese kuphunzira kuzimene akumakhoti akumati yankhulo. I'm not saying anything, the goodness nkhaniyo sinapite ku khoti ndi ndufuloika pa mulomo monga mmene anthu akundifusira. Ndi tsiku labwino Malawi, kaya awatenga kale sitikudziwa, kaya anawatenga dzulo koma zimene zikuoneka nzoti akufunidwa. Ife timangofuna tidandaulire choncho kuti tisangotchukitsa anthu kuti tikuwamangamanga. Tisaitane unnecessary sympathy kapena unnecessary chikoka pa anthu chimene panalibepo. Chifukwa kundale everything does to the good of a victim. Kummangamanga munthu bakira amamangidwa kwambiri ndikamuzo. Nthawi imene dziko lonse limayena kuti panopa Chihana ayiphula chakufa Chihana, dziko linakavotera bakiri inali ngati kumpanga kompazeri kuti ipepa wazozika kwambiri. Mai Joyce Banda atatenga ulamuliro atamwalira Malemu Bingwa Mutharika, anthu a DPP anazozika kwambiri including Professor Arthur Peter Mutharika. Kubwera chisankho cha 2014 anthu anapanga ndi sympathy kumva chisoni kuti mwina bola Mutharikayo tikampatsa vote apulumuka. Anthu amamva chisoni. So anthu pamakhala court opinion, legal opinion, ndiye pamakhala public opinion. Public opinion zona kuti munthu uchada analakwa ngati chinthu sichikuoneka siziveka amati munthu uyo mukungomuzuza. Come 2020 kudzafika 2025 kunali oyambirira kumangidwa kungolumbira lero amalume anga mu Juni arrest Agabe, kena kunabwera magulu akambalame, kena kublanda kunabwera achina job achina job momwe mukuwadziwa watu azizanga achina trouble achina kalulu kublanda anavala maunyolo kumene kunabwera pano pa Central Region anthu ambiri kumpoto kwa achina Nzomera anthu ambiri. Come 2021 ndiye kunali ma arrest osati amasewe. We are talking about achina kabambe osewa achina Nchacha chani osa anavala maunyolo. Kufika tsopano kudzafika 2025 panali kuti mudzi uli wonse pali banja limene lumanyamula sima ukapereka lilapereka nyamula sima ukapereka ku Maula, lino ukapereka ku polisi. Ndi anthu anamva chisoni ayi
tipume ukapatsa sima abale athu kusero anachotsa MCP pano ndi zimenezo anthu onse amene anali musinga nthawi ya MCP ndi mfulu koma chopeza isoni tobwereranso nditatembenuka amene tinali musinga afe nawo ni lwa MCP kakala tigwira iya let's focus on zinthu zimene zingapindule dziko zimene zingachepetsenso kuonongeka kwa chuma pomangothira makhuruza ndi zinthu zina ICB tasiyana apolisi agwire ntchito kuli ntchito zofunikira kuli mamobu justice ku chikwawo panopa apolisi ali busy ndi zimenezo munthu oti mukadatha kungomuyitana bolo mutamuuza kuti yenda wapasi ayenda afika wathanzi lake olo mutamuuza kuti tikachowa pano tiye tiyende wapasi ukapita kuti akafika osamanga ononga ndalama zaboma for nothing so these arrests it's not wrong to say these are politically motivated arrests kuzomangana izizi kuchita kuonekera tunza kundale olo tikamangidwa ena Afrika zichituonekera tuti kumangidwa chifukwa choti ndife amulomo timayankhula muzochitika kaya akasaka chifukwa chani amalayi musanyengeke palibepo changozi kundale anthu amakhala pasi nkukozekera wakuti timutere koma kodi izi zimene amalawi tikufuna kuti tipange ngati dziko no let's follow zimene Professor Arthur Peter Mutharika akunena za austerity measures munthu oti ali mgalimoto yake kumuyitana akanabwera bwinobwino why ku spending money kumakathera macruise aku polisi no we should avoid these unnecessary exercises zikoma kwambiri inu amene munandifunsa sole ine siloya wa za milandu za anthu koma ndimapereka maganizo ngati wa mabungwe amene timayimira bungwe lathu a Citizens for Justice and Equity mulungu akudalitseni chidze pano chatonse